Majina naitwa Winfrida Mureka. Niko na umri wa miaka 14. Nimesoma kwa shule ya Kipkodio K Primary. Nime, nimekuwa nikisomea shida kadhaa. Hata wazazi walikuwa wajaribu kunilipia school fees, lakini walikuwa wakipata pesa ndogo za kunilipia. Hata wakiomba ruhusa kwa head teacher alikuwa anawaruhusia tu. Hata nyumbani hatukuli vizuri, tunapata hata korokoro moja ya mahindi hata ina inatufikisha siku mbili tu peke yake. Watoto uh, wengine wenzangu wanasomea shida hata saizi. Ningependa mnisaidie, nilipita kwa max nilipata 308. Mheshimiwa yeyote angependa kunisaidia anisaidie na mimi niweze kujiunga na kidato cha kwanza kama wengine. Hii ni wiki ya tatu sijajiunga na kidato cha kwanza. Ningependa mnisaidie. Hii Wakati, wakati huu nimebaki hapa nyumbani nikichunga mtoto na kufagia fagia. Mamangu huenda kutafuta kibarua na kupata pakula. Kumaliza shule ningependa kusomea engineering. Okay. Indoibwa oburu korwa iga ekenyoro gia keboko, mbwate omochando omonene igoro ya omwana okore amatemu iga iga, kerasi isano na isato, akanyora amarks mia tatu na nane, bono omochando onyorire na enchera nasinywe nari nkomoira esukuru, egento gekogera nasinyirwe ndwarete, narwarire ang'e korwa 2015 mpaka bono, kibarua tindi konyara gochia, na omong'ina okogenda origa-rigia nonya na endagera. Abana abwo banyora esukuru basomera obokong'u abande bamwabo mbare okorwa magega, igo rende bono nabo nonya nabo esukuru nabo narasaba asaba ribaga iga, bono naende buna akorete nabo nare gwancha ng'a barai bande bonsi barande baigwete eriogi eri, bache bankonyere omwana okorwa sukuru igaa nabo ndoche ng'a nabo are gocha gonkonya. Igo gochia ndoche ng'a okwo nakwo ogosaba kwane, mbuya mono. Bono tindanyora kende gionsi gekogera omong'ina nere ogokora ekebarua origie endagera, bono taranyora kende gionsi nonye na ekia ogosoeria omwana o esukuru onde igo nabo mbwate omochando.